Nitwa Nshimirimana Silas nkaba ari je nserukira runo ruganda mudusanzemwo ruhingura amasabune atandukanye. Turahingura amasabune y'ubwoko butandukanye, zijya tumenyere bita isabune gifaranguwa, zijya sabune za omo turazihingura hamwe na yamazi afasha gukura ko imicafu ku mpuzu bita eau de javel, nayo nyene turayahingura. Tukongera kandi tukaba duhingura n'aya mavuta dukoresha mu gukora ayo masabune, ndetse tugaca turonka na bijya bifungurwa vy'ingurube mwabonye. Natanguye muri 2018 ngirageza kugira amarecherche nkiri muri kaminuza, nayakoreranye no mu formateur wanje wo muri Benin yitwa Dewade, niwe yagerageje kumpa ubwo bumenyi, ndagerageza kumwiyenteresa ko muri 2018 maze kuronka certificat yo gukora amasabune, niho nacambandanya umwaka wa nyuma wa kaminuza ndawuhejeje, candagerageza nanje kuraba ukungene no bishira mu ngiro koko, kuko inyuma yo gukora formation balansavye ati gira ama produit ukora hama turungikire turabe ko koko ivyo twagishije wabitoye. Maze gusanga nabitoye kandi ari vyiza cyane, candegera ubwa mbere nabanje kuba kumwe n'abajene babiri tugasanzwe twiga kuri kaminuza y'ubuhinga hamwe, turaja hamwe turashira hamwe ibihumbi 100 turatanguza turaraba ko tworonka hari hakuma mwabonye dukoresha iminwe, tutarumva uwo mugambi payeje nukuri ntivyari vyoroshe, kuko wasanga uburyo turonka ari nk'ibihumbi 50 60, naho nyene twaba rutuntu nyene wegeranije ukora n'iminwe. Ariko ubuye nubwo novuga nti intambamye tugifise ya BBN itarashobora gusuzuma neza ibintu vyacu, ubu turashobora guhemba abakozi dufise twahaye akazi 3 kandi tugashobora no kuriha inzu. Turabona yuko mu minsi ho tumaze kuronka ubwo ruhusha bizoba ari vyiza cyane, tuzoshobora gushika nko ku 1.5 miliyoni, 2 miliyoni ku kwezi, kuko turabona kunguko cyane cyane kuri ivyo bifungurwa vy'ibitungwa nababwiye duca turonka twikaniye imisi.